Saluton, saluton, kai bonan matenon, ĉi tie estas mateno, kai mi volas rakonti al vi pri burunda teo. Do se vi ŝatis tiun temon, bonvolu alklaki, surklakis al tiu ŝat signon, por ke mi daŭrigu, mi kuraĝiĝu daŭre prezenti al vi kelkajn temojn de Burundo. Do mi hodiaŭ volas paroli pri burunda teo. Burunda teo kiu estas unu el plej bongustaj teo de la mondo. Do kiel eta historio burunda teo venis en jaro 1963 kaj do ĝi venis tra Tanzanio per araboj kiuj venis pro komercoj en Burundo. Do ili venis tra la lago Tanganyika, kaj kompreneble pro la lago, pro la pudeco de la lago, la regiono ne povis kreskigi la teon, ĉar teo foje kreskas en malvarmaj lokoj. Do poste pluraj provoj oni ne sukcesis kreskigi ĝin en marborda regiono. Do oni klopodis iri en montaroj, kaj tie en montaroj oni sukcesis kreskigi teon, kaj ekde tiam homoj ekuzis ĝin. Do en Burundo, eĉ en Swahila, ĉar Swahila lingvo kunportis araboj, teo estas ĉai, kaj tiu eniris ankaŭ la kutimon, eĉ la nomo estas nun iĉai. Iĉai, kio signifas ĉai Swahili kaj teo en Esperanto. Do poste tio la registaro ĉion prenis en mane, propodis industriigi la teon, kaj nun la teo estas unu el eksportataj produkto en Burundo. Do nun mi volas montri al vi kiel kuiri teon, kaj kiom da specoj ni havas en Burundo. Do unue ni havas tiun specon, kiu estas eble la tria kvalito, do laŭ kvalitoj, kaj tiu estas malmulte koste ĝenerale. Kaj due estas tiu kiu estas de OTB mem. OTB estas nacia ofico por teo en Burundo. Kaj estas ankaŭ aliaj firmaoj kiuj venas kaj prenas teon kaj aldonas au kelkaj aromaĵoj kaj post vendas la teon. Do enpakas en siaj pakaĵoj kaj metas do aŭ transformas. Do kiel vidos ĉi tiu estas de Golden Tea. Golden Tea do aĉetas ĉe OTB. OTB estas nacia ofico por teo en Burundo. Estas pure originale de OTB sen aldonaĵo. Kaj ankaŭ ĉes de Golden Tea kiu aldonas iom da gusto al la teo. Do sed originalaj teo estas tio sen aldonaĵoj. Do mi rapide montros al vi kiel prepari tiun teon de Golden Tea, kiu estas jam en saketoj. Do oni metas en la taso tiel. Do mi montros al vi iom da akvo, bone, kaj prenas kulereton por iomete mixigi, por infuzigi la mixaĵon, kaj post iom da tempo, oni diras kelkfoje 2 al ĝis 3 minutoj, oni devas forpreni la tesakon de la taso por ekgusti. Do vi vidas ke nur dum malpli ol 1 minuto jam mia akvo ŝanĝiĝis, tio do signifas ke la teo jam estas tie. Do se vi deziras koncentritan teon, vi devas restigi ĝin longe en la varma akvo. Do mi volas montri al vi kiel aspektas la teo nun. Do vidu kiel aspektas la teo. Do estas tre bongusta kaj tre bona kolora. Do nun bon colora. Nun ni aldonos al la teo
sukeron do oni ne povas trinki teon sen sukero cheni. Ciam devas aldoni iom da sukero por dolcigi gin. Kai ankau oni aldonas iom da lacto. Iom da lacto por libonigi la teon. Do carai post oni devas mixi. Oni mixu la nian mixaĵon kaj vidu nun kiel aspektas. Do ĝi tre bone bele aspektas, do nun povas trinki. Bone, povas trinki kaj gustumi. Tre bon gusta teo. Do tion oni faras, ĉar mi vizitis pluraj landoj. Do mi vizitis plurajn landojn, do kiam la kutimo dependas de landoj. Do kelkaj landoj estas do pluraj specoj da teoj. Eĉ kelkaj prenas folioj kaj diras ke tio estas teo. Mi trinkis folion mi trinkis folion de avocado kaj tio diras estas teo, do estas pluraj specoj da teo, sed ĉe ni teo estas tio, kiun oni kultivas kaj vere do ni havas nur unu specon da teo. Kaj alia rimarko estas ke ĉe ni oni ne nur trinkas teon sola, oni devas aldoni manĝi kun kuketojn, do kaj tio en ĉiuj matenmanĝoj devas aperi teon. Sed dum la tago oni ne trinkas teon. Mi aldonu ankaŭ ke kiam pluvas, kiam malvarmiĝas, do ni varmigas sin per teo. Do nun mi montru al vi ankaŭ kiel prepari tiun alian specon da teo. Do kelkaj povas uzi tiun filtrilon kaj estas preskaŭ la sama proceduroj, sed pli bone ni preferas meti tiun teeron en la ujon kaj metas malvarman akvon, sed mi nun havas varman kaj mi devas urĝi kaj iri al mia laborejo kaj rapide metas sur la fajro. Mi revenas 1 minuton. Bone, do nia teo jam estas preta nun, kaj ĉifoje vi vidos ankaŭ ke la koloro estas preskaŭ la sama kiel la unua teo, tamen la gusto ne estas la sama, ĉar tiu de Golden Tea jam estas aldonita ion kaj kompreneble ĝi estas multe kosta kaj ne ĉiuj povas aliri ĝin, sed mi preparis tion por vi kiuj estas sekvantaj min. Do oni aldonas lacton kaj iom da sukero por dolcigi. Do aspekte ĝi preskaŭ estas sama. Vidu, tio estas de Golden Tea, tio estas de OTB, tiu malmulte kosta. Post aldono de lacto, do tio estas iomete koncentrita. Kaj tio estas do kompreneble devas esti eta diferenco. Kaj ankaŭ por la gusto estas iom malsama. Do estas tiel, estas la teo de la burunda teo, do ĉiu devas trinki teon, burundan teon frumatene antaŭ iri al laborejo. Kaj kelkaj por kelkaj esceptoj oni trinkas ĝin dum la vespero, kiam kompreneble pluvas aŭ kiam estas iom malvarma. Do caraj amikoj, mi esperas ke mia video ne enuigis vin, kaj kompreneble malantaŭ do vi aŭdis kokojn kiuj kantadis. Tio estas la afrika kutimo, ĉar malantaŭ mi vidas kokojn, do ĉie estas kokoj ĉe la najbaroj. Do tio estas iom da pluso por afrika kutimo. Do mi esperas ke mi retrovos vin en mia proksima video. Do ĝis